Бу күннэргэ Аммаҕа Саха Республикатын ыччат дьыалатын уонна дьиэ кэргэн политикатын министиэристибэтэ итиэннэ министр Афанасий Владимиров рабочай сырыынан кэлэн үлэлээтилэр. Министр 2016 сылларга Аммаҕа ыытыллыахтаах республикатааҕы ыһыах тэрээһинин тула туох үлэ бара турарын көрдө-иһиттэ. Ол курдук күн бастакы аҥарыгар кэлбит ыалдьыттар ыһыах ыытыллыахтаах сирин көрдүлэр-иһиттилэр. Манна эбии туох тутуу барыахтааҕын, туох ханан туруохтааҕын, ханнык тутуу саҥардыллыахтааҕын быһаарыстылар. Бэлиэтээн эттэххэ, быйыл ыччат хамсааһына тэриллибитэ 95 сылын, ыччат министиэристибэтэ 25 сылын бэлиэтиир. Мин үлэ бэлэмнэнии үлэтэ бара турар эрдэттэн. Онон бу Амма нэһилиэгин баһылыга, улуус баһылыга, эдэр ыччат түмсүүлэрэ мин санаабар күүскэ үлэлэһэн үлэлэрин саҕалаатар диэхпин баҕарабын. Биһиттибиттэн үп-харчы өттүн көрүллүбүтэ, улуус иһигэр эмиэ үп-харчы көрүлүннэ. Билигин сомоҕолоһон бэйэбит бу тэрийэр хамыыһыйабыт үчүгэйдик үлэлиэн наада. Күн иккис аҥарыгар улуус дьаһалтатын мунньахтыыр саалатыгар ыһыах тула кэпсэтии буолла. Манна ыһыах тэрээһинин анал хамыыһыйата министиэристибэ илдьэ кэлбит ыһыах балаһыанньатын кытта билистилэр, хайдах үлэлиир былааны, үбүлээһини быһаарыстылар. Санатан эттэххэ, Амма улууһугар ыччат ыһыаҕа үһүс төгүлүн ыытыллыаҕа. Онон ыһыах ыытыытыгар уопуттаах оройуон буоларын быһыытынан, буоларын курдук бу да сырыыга ыһыах ордук таһымнаах ааһыа диэн олохтоохтор бигэ эрэллээхтэр. Тамара Бочугурова, Татьяна Солдатова, Михаил Мшанов, Саха телевидениетэ, Амма.